Ben öldüm ya. Musalla taşında boylu boyunca yatıyorum. Bir namazımı kıldıran hocaya, bir de namazımı kılan cemaate bakıyorum. Hoca, Allahu Ekber, eller semaya. Cemaat uydu imam. Kimi de içinden gelen okur. Öyle dedi ya imam, bilen okusun, bilmeyen de içinden geleni. Sağım selam, sola çevirir başını cemaat. Çık, çık. Sağa selam der hoca. Yine çık, çık. Gel de, gel de bu işin içinden çık. Her kişi niyetine üç tek bir selam. Hakkını helal etti cemaat. Gümün, gümün onu derine. Ebediyen yatsın yerinde. Çaldı, çırptı. Elinden gelen her işi tuttu. Yetim hakkı demedi, lokmaları yuttu. Helal olsun büyük adam. Hayrına bir çeşme, beş tane de cami. İmam da kıldı namazını, aldı cemaatten helallığını. Ruhu şad olsun, o gitti. Ölülerin arkasından konuşmak günah. Ben ne ettim, suçum büyük, affeyle ya Rabbi. Bir ara canım çok sıkıldı. Neredeyse kalkıyordum musalla taşından. İyi ki şeytana uyumamışım. Kalkmadım Allah'tan. Yum gözlerin İsmail. Fırsat bu fırsat. Ruhun şad olsun. Atana rahmet. Ölmeye niyet etmişken, bu dünyada elini ayağında çekmişken, günahını hocanın ve cemaatin üstüne de yıkmışken, düşünmenin sırası değil. Dünyada ahireti, cenneti garantilemişken, kalkma cemaat, seni ölü saymışken, eş, dost, yârem, iyilik için ortada kalmasın diye o kabri de kazmışken, gir o çukura, ver sırtını toprağa, seyret, seyret dostlarının yarışını. Bir daha, bir daha gelmemek üzere, gayretli, ağlamaklı, tıka basa doldurdukları çukuru, nasıl doldurduklarını seyret ve öl. Parası olan mezar yaptırmaktan, imanı olan ölmekten korkma.